Iha tinan 2021, progresu ida mak estabilidade, tanba la iha konflitu boot iha rai-laran. Tanba ne'e, governu presiza dezenvolve FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, ho Polísia Nasionál Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Xefe Estadu Maiór Jerál FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kuarta ne'e. Susesu ida maka estabilidade. Tinan 2021 ne'e la iha buat ida. La iha buat ida, ita sente estabilidade ba ita-nia rai, estabilidade ba instituisaun. Lere dehan ba nesesidade F-FDTL, kada tinan nesesidade sempre aumenta. Tanba ne'e governu tenke dispoin orsamentu hodi responde ba Forsas Armadas nia nesesidade. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mós husu Tenente Jenerál Lere atu haree membru Forsa Defeza Timor-Leste hala'o servisu ho profisionál no matenek. Emerenciana Pinto, STL News.